5 hal yang bisa membuat penyakit batuk tak kunjung sembuh. Batuk merupakan salah satu respon alami tubuh terhadap polutan dan alergen. Hal ini merupakan sebuah kondisi yang biasa kita alami sehari-hari sehingga kita kadang menganggap munculnya batuk sebagai hal yang biasa. Terjadinya batuk ini sering tidak dianggap serius oleh seseorang karena biasanya bakal menghilang dengan sendirinya. Walau begitu, ketika batuk yang Anda alami sudah terjadi lebih dari 3 hari, maka Anda perlu waspada. Berikut adalah 5 hal yang bisa membuat penyakit batuk tak kunjung sembuh. Yang pertama, saluran udara yang bengkak. Batuk kronis merupakan gejala umum dari demam dan infeksi virus lainnya. Walau sejumlah gejala demam bakal hilang setelah beberapa hari, batuk yang muncul bisa terjadi lebih lama. Lamanya batuk ini terjadi karena virus yang menyebabkan demam bisa membuat saluran udara menjadi bengkak dan terlalu sensitif. Oleh karena itu, walau demam sudah mereda dan virus menghilang, batuk yang muncul tetap ada. 2. Sejumlah masalah kesehatan lain. Masalah kesehatan seperti alergi dan asma bisa menjadi penyebab terjadinya batuk kronis. Hal ini bisa muncul karena demam atau perubahan lingkungan yang terjadi. Asam lambung juga bisa menjadi penyebab munculnya batuk kronis. Hal ini biasanya disertai juga dengan mual, sendawa, serta regurgitasi. 3. Usai minum air. Demam atau flu biasa menyebabkan lendir melekat di saluran udara dan memunculkan batuk kronis. Untuk menghilangkan lendir dari saluran udara dan tubuh, Anda disarankan untuk mengonsumsi banyak cair, jus, dan sup. Usai minum air ini juga memungkinkan munculnya batuk-batuk kecil pada diri Anda. 4. Semprotan hidung. Menggunakan semprotan hidung dekongestan bisa membantu menghilangkan mempat di hidung. Namun jangan menggunakannya lebih dari 3 hari karena bisa menyebabkan munculnya batuk. Semprotan yang terlalu banyak bisa menyebabkan membran nasal menjadi bengkak. Hal ini bisa menyebabkan lebih rentan penyumbatan yang berujung batuk. Yang terakhir, udara yang terlalu kering atau lembab. Udara di sekitar Anda bisa jadi penyebab munculnya batuk baik karena terlalu kering maupun lembab. Udara kering bisa menimbulkan iritasi di tenggorokan yang berujung pada batuk kronis. Sedangkan udara lembab bisa memunculkan sejumlah alergen yang memicu asma dan membuat Anda batuk terus-menerus. Itulah 5 hal yang bisa membuat penyakit batuk tak kunjung sembuh. Terima kasih telah menyaksikan video ini. Jangan lupa klik like jika menyukai video ini dan klik subscribe atau langganan jika ingin mendapatkan video terupdate. Anda pun bebas berkomentar di video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya.